هو الله الذي لا إله إلا هو، الرحمن الرحيم، الملك القدوس السلام، المؤمن المهيمن، العزيز الجبار المتكبر، الخالق البارئ المصور، الغفار القهار. إسرائيل اذكروا نعمتي التي أنعمت عليكم وأني فضلتكم على العالمين. واتقوا يوما لا تجزي نفس عن نفس شيئا ولا يقبل منها عدل ولا تنفعها شفاعة ولا هم ينصرون. وإذ نجيناكم من آل فرعون يسومونكم سوء العذاب يذبحون أبناءكم ويستحيون نساءكم وفي ذلكم بلاء من ربكم عظيم. وإذ فرقنا بكم البحر فأنجيناكم وأغرقنا آل فرعون وأنتم تنظرون. وإذ واعدنا موسى 40 ليلة ثم اتخذتم العجل من بعد ذلك وأنتم ظالمون. ثم عفونا عنكم من بعد ذلك لعلكم تشكرون. وإذ آتينا موسى الكتاب والفرقان لعلكم تهتدون. وإذ قال موسى لقومه يا قوم إنكم ظلمتم أنفسكم باتخاذكم العجل فتوبوا إلى بارئكم فاقتلوا أنفسكم ذلكم خير لكم إن كنتم مؤمنين. صدق الله العظيم. الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. الحمد لله أولا وآخرا وظاهرا وباطنا. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين وسلم تسليما كثيرا دائما أبدا إلى يوم الدين. حدثني محمد قال أخبرنا أبو خالد الأحمر قال أخبرنا حميد قال سألت أنسا عن صيام رسول الله صلى الله عليه وسلم، قال: وما كنت أحب أن أراه من الشهر صائما إلا رأيته، ولا مفطرا إلا رأيته، ولا من الليل قائما إلا رأيته، ولا نائما إلا رأيته، ولا مسست كزة ولا حريرة ألين من كف رسول الله صلى الله عليه وسلم، ولا شممت مسكة ولا عبيرة أطيب رائحة من رائحة رسول الله صلى الله عليه وسلم. رواه البخاري. Imam Bukhari wi'i, باب كيف كان صلاة النبي صلى الله عليه وسلم. Noy juulde annabiijo kam laati, noy fodde juulde man, noy ɗuuɗugo raka'aaje juulde ɗe o juulata man. وكم كان النبي صلى الله عليه وسلم يصلي من الليل؟ Raka'aaje noy o juulata haa kala jemmaare fuu? O ɗon ɓesda wakkatiyel feere na ko o ɗon usta haa wakkatiiji goɗɗi? Bukhari wallina en ɗum baabu. O wi: حدثنا أبو اليماني, kanko woni Hakam ibn Nafi al-Bahra'i. أخبرنا شعيب بن أبي حمزة الحمصي. Shu'ayb ibn Abi Hamzata yecci amin, o jaɓi hadiisol ɗo عن الزهري, haa Muhammad ibn Muslimin. قال, Zuhri wi: أخبرني سالم بن عبد الله. Salim ibn Abdillahi yecci yam, o wi: أن عبد الله بن عمر, Abdullahi ibn Umar رضي الله عنهما قال, wi: إن رجلا, gorko, لم يسم, o innaaka. Gorko goɗɗo feere tedduɗo, قال, wi: يا رسول الله، صلاة الليل, juulde jemma kam, كيف, noy? Juulde jemma kam, ko o ƴami kam raka'aaje noy haandi goɗɗo juula hidde o silmina? Raka'aare woore fuu o silmina na? Ko kala nde o juuli ɗiɗi fuu o silmina? Ko o ɓurnan ɗiɗi, kala nde o juuli raka'aaje nayi fuu o silmina silminannde woore? Kanjum o ƴami. قال, sey annabiijo wi: مثنى مثنى, kala raka'aaje ɗiɗi fuu o silmina. Amma o wi: كيف صلاة الليل ba, jemma tan, o wadday haala nyalawmaare haa ɗo man. Jemma ka to goɗɗo naafan kam, annabiijo wi kala nde o juuli darɗe ɗiɗi fuu o silmina. Jemma, yowwa, tongaama. قال, annabiijo wi: مثنى مثنى. O juula ɗiɗi o silmina, ɗiɗi o silmina. فإذا خفت الصبح. Ɓaawo ɗen saa'i a fuɗɗata naafugo man. Ɗiɗi a silmina, ɗiɗi a silmina, ɗiɗi a silmina. To a yi buulol ngasan, ɗo bo kadi ko warata ɗo. Ndotti'en. Na irin ndotti'en ngadde man ɗo. Na to juuli esha'i man ɗaanan tan ban no en ɗaanata ɗo. Irin Makhulu'en, Sa'id ibn al-Musayyibi'en, warti to o juuli esha'i, o hirti, maana o nyaami nyamdu, sey o yari ndiyam, o wi'a: "Yonki am, mi anndi ko a yiɗi jotta. Suuno ma mi waala tan mi ɗaana, to mi ɗaanata." Yonki kana yi ko ndey ki yiɗaa haa haala way torra torra no famɗiri fuu, to o wi o waɗantaaki non man. Nyo'aki, o umma o dara, ɗiɗi o silmina, ɗiɗi o silmina, ɗiɗi o silmina. Sey to o juuli rakaaje ko watta 300 fa, hidde weeta ɗo, ɗe juutan. Na Fatiha be Qur'an kamɓe kam, ɓe saali ton. 300 ɗo ni buulol ɗon gasa. Irin makko nonnon. To weeti kanko bo kosɗe man ɗe ɗuutan. Hakkin o waali, o ɗo naafa man ɗo. Fajira sey o jooɗa. O ƴewna ɓikkon, wara nyo'ana mo kosɗe ɗo, ɗe ɗuuti, ɗe heewi. Nyo'a, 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 ɓikkon ko ɓe ƴewnata na ndotti'en. Ndottiiɗo kana a yi marɗo wakkude o wara o nyo'ana marɗo wakkude ɓandu. Ɗo kana wala sey to a kaadimiijo. Ɗo ka debbo ma on nyo'anta ma kadi. To o ƴewnan ɓikkon on wara nyo'ana mo ɓandu ma. Kosɗe go haa o nana deydey, o wi'a to kon, o wi'a kon bisimilla, kon dilla. Annabiijo wi, "Fa iza khifta subha," a juuli ɗiɗi a silmini, ɗiɗi a silmini, a hultori, wato buulol ngaasi jotta kam, to a tokki naafugo ɗo a heɓataa subaka. To ngam man Annabiijo wi'i, "Fa awtir bi wahidatin." Ngam man witirɗina bi wahidatin, be raka'aare woore. Sey a wadda woore witrugo, a maɓɓa juulɗe ma jemma kam, e hannde kam timmi. A silmina. To woore ɗo jumhuuru'en, wato moodiɓɓe fuu, ɓe wi'i witru ka raka'aare woore tan a waddata. Sey Abu Hanifa, kanko kam, o wi'i walaa no watta goɗɗo wadda raka'aare woore tan o jooɗa. Ɗo woodi haa en janngino ɗum, o wi'i sey to konu wuli, walaa no watta ɓe heɓa ɓe juula ɓe timmina raka'aaje ɗiɗi go heɓataako, sey woore tan, to ɗo ka goɗɗo juulan woore haa ɗo. Amma haa ma, haa nder saare ma, ɗo ka walaa no watta a wadda raka'aare woore kam. O wi'i juulɗe nde Annabiijo wi'i jemma on ɗiɗi a silmina, kanko o wi'i naange kam, naange be jemma fuu o wi'i raka'aaje nayi nayi, kanko kam. O leppitay haala hadiisol ɗo, gonngol o hoo'i. Imamul Azam, laysa misluhu fil mashriqi wala fil maghribi wala fil Kufati. O wi'i naafe kam, jemma be naange fuu, raka'aaje nayi, silminande woore, nayi, woore, nayi, woore. To a yi'i goɗɗo waɗi banni, taa felu mo, woodi haa o feɗi on. Amma Abu Yusuf be Muhammad, Abu Yusuf ɗo, ɓe ɗo ɗum fukaraaɓe Abu Hanifa man. Ɓe janngi deydey ko Abu Hanifata waawata janngingo ɓe, ɓe faama ka pat, ɓe faami ɗum. To Abu Yusuf o wi'i, naange kam raka'aaje nayi, silminande woore. Jemma bo, masna, masna, ɗiɗi a silmina, ɗiɗi a silmina. Ngam hadiisol ɗo man Annabiijo wi'i salatul layli ay go, to nahaaru ka nayi. Amma sheekujo maɓɓe sali, ngam o wi'i naange be jemma fuu nayi man tan. Ba enen ka na ɗo man ɓuri woyango en na? To a wadda ɗe nayi ɗo a silmina, a meeti nayi na, jeetati na, to a meeti ɗiɗi timmi. A wadda shafu be witru man tan. Amma na enen kam no ɓe jogiri feere, no en jogiri feere. Enen en ɗo gasni jotta goɗɗo juulataa witru sey to waddi shafu. Na ɓe wartira o wi'a shaf'i nden o wadda witru go, shaf'u nden witru go. A'a, kala nde a juuli ɗiɗi fuu kanjum ka shaf'u tan. Ɗiɗi fuu shaf'u, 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 nden to a waddi woore a heɓi witru ma. To waɗ kanko to nayi man ɗo, a waddi nayi a silmini, a waddi nayi a silmini, a meeti a waddi nayi a silmini, sey a wadda witru ma tan. Siwti. To jemma be naange fuu masaba maako man a jo'iti ma banni man. A'a, to salatul layli masna masna a hoo'i zahiri hadiise ɗo, jemma ka ɗiɗi, naange nayi bo, shikenan. Na'am? Salli arba'an. Arba'an, yeeso arba'an fa'inna fala tas'al an tulihinna wa husnihinna. To ɗo ka sey timmitina. To nayi man ɗo taa ƴamu wooɗuki juulɗe man be juutugo. Arba'an ɗo hadiisol may wato hollay nayi man wakkatiyel gootel. Ɗiɗi silmina, ɗiɗi silmina ma ɗon, o hawti a nayi, nayi haa ton man. Fa awtir bi wahidatin. Abu Hanifa wi'i kanko kam, raka'aare woore laatto, witru ka walaa. Tunda o wi'no naange nayi, jemma nayi, witru bo a juulan tati, walaa silminango. Jotta nokkuuje dama to a yehi banni a tawata ɓe watta. Sey to juuli, juula woore, wadda ɗiɗaɓre, jooɗa waɗa tahiyaatu, wadda tataɓre, sey silmina. Ɗo on witru man kadi, in ji Abu Hanifa. Amma jumhuru ka wi'i doole on sey a wadda ɗiɗi a silmina, a fuɗɗita a wadda woore. Kayre on witru man be anniya. Bukhari wi'i, haddathana Musaddadun. Musaddad ibn Musarhadin yecci amin. Qala haddathani Yahya. Yahya ibn Sa'idin al-Qattanu yecci amin. O jaɓi hadiisol ɗo an Shu'ba, Shu'ba ibn Hajjaji. Qala, Shu'ba wi'i, haddathani Abu Jamra Nasru. Bil jimi Nasar. Abu Jamra yecci amin, o jaɓi hadiisol an Ibni Abbasin, radiyallahu anhuma, Allah yerdo ɓe. قال عبد الله بن عباس wi'i, صلاة النبي, juulde annabiijo, صلى الله عليه وسلم, كان laatake 13 ركعة، يعني بالليل. Jemma kam banni. Juulde maako pat, be witru man pat, jemma kam meeɗay saalugo 13 man. A yi'i o yecci limgal go? To ngam man o wi'ay ɓeddugo dow 13 man ɗo dagataako. Ngam o anndi kala ko o waɗi fuu, ummaatoore yaktan mo dow maajum. To ngam man o saalata 13. A yi'i ɓurata sembe go? To amma to woodi goɗɗo waawan juulugo ba Sa'iid ibn Musayyib en wi'i, Ahmad ibn Hanbal en 300, Imam Shafi'i en 400 ɗo, to a waawan haa yahugo 1000 a waɗa. Ɗo kam wi'ataake a huuwaay kuugal ngal annabiijo huuwi. Ɓeddugo walaa aybe. Amma taa ngakkunu 13 ɗo, sey be laru. Ngam woodi haa annabiijo ngakkinta 13 man. Feere o juula jeeɗiɗi, feere jeetati, o wadda witru cika jeenayi. Ɓurna fuu irin naafe ɗe kadi mangu hewti mo sey o usti. Feere jeeɗiɗi be witru, nde go'o bo jeenayi be witru man. Nde go'o bo o yaha 13 be witru. To an fuu to laru nangi ma ko nyawu, ko ma bo cukullaaji, a juulan jeeɗiɗi man. Jeego, ɗiɗi a silmina, ɗiɗi a silmina, ɗiɗi a silmina, jeego. A wadda woore witru haala timmi. Ma hadiisol ka holli fa, إذا قمت الصبح, to a hultori subaha ta ɓulol gasa, nden a wadda witru. To enen bo na a yi'i jotta jotta timmina ɗe wadda witru man maɓɓa ɗo ka Allah anndi ko en hultori man. O woodi ko en hultori na, ko non non tan na annda. Haala إذا قمت الصبح ka walaa kadi jotta kam. Cukullaaji go, goonga ɗi ɗon. O wi'i Bukhari wi'i حدثنا إسحاق. Ishaqu yecci amin. قال حدثنا عبيد الله. Ubaydullahi yecci amin. قال أخبرني إسرائيل. Isra'ilu yecci amin, ko أخبرني yecci am, o jaɓi hadiisol عن أبي حصين, Usmanu go ko, عن يحيى بن وثاب. Abi Hasinin jaɓi hadiisol man haa Yahya ibn Wathabi. Yahya jaɓi ngol عن مسروق. قال, Masruqu wi'i, سألت, mi ƴami عائشة رضي الله عنها عن صلاة رسول الله صلى الله عليه وسلم بالليل. Masruqu ƴami Nana Aisha habaru juulde annabiijo jemma. Na انطلق نفر من أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم go, Seydina Ali en wi'no be Amr ibn al-As be Usman ibn Mas'ud en go, يسألون عن عبادة رسول الله صلى الله عليه وسلم. فلما أخبروا عنها كأنهم تقالوها وقالوا: وأين نحن من رسول الله صلى الله عليه وسلم؟ Seydina Ali en fuu yehi ƴami ɓadeema woodi ko o ɓeddata. Tunde ɗo kam haa nder saare o juulata ɗe. Ɓe ƴami rewɓe annabiijo, ɓe wi'i o meeɗay saalugo 13 ɗo. Sey ɓe famɗini darɗe 13 man. كأنهم تقالوها وقالوا: وأين نحن من رسول الله صلى الله عليه وسلم؟ Kanko Allah yaafi mo ko o waɗi be ko o tammi waɗugo fuu. Gooto maɓɓe wi'i: أما أنا أصوم الدهر ولا أفطر. Gooto wi'i o suuman kanko haa abada o yarataa. Goɗɗo bo wi'i o waalan naafugo haa weeta. Goɗɗo bo wi'i: أنا أعتزل النساء. O daayay rewɓe, o ɓaŋataako kanko bo haa o maaya. فبلغ ذلك النبي صلى الله عليه وسلم. Haa riwaya feere. فقال: أما والله. Annabiijo huni. O wi'i: Wallahi, on ɓurataa yam kulol Allah. أما أنا أصوم وأفطر وأصلي وأرقد. O wi'i o ɗon suuma, o ɗon yara, o ɗon naafa, o ɗon ɗaana. وأتجاوز النساء. فمن رغب عن سنتي فليس مني. Haa to bo ni ngol wardi. Ngam man kanko o wi'i to kulol on ɓurataa mo. Ngam ɓe yehi ɓe dawri haa ɓe moftotiri, ɓe ɓornataa limse boɗɗe, ɓe waalataa dow boɗɗum, ɓe nyaamataa belɗum, ɓe ta'a zakariiji maɓɓe, ɓe waɗa ka rewugo Allah. Laaru fa hakkin yiɗugo dewal. Annabiijo sey wari wanginani ɓe min ndaa yaakeeji am. Mi suuman, mi yaran, mi naafan, mi ɗaanan, mi te'an rewɓe. Kala mo ɗoyɗi acci sunna am fuu bo o acci am. Walaa nder tokkiiɓe am. To Masruku nde ƴami Aisha, Aisha wi jemma kam, Annabiijo meeɗay ɓurnugo darɗe 13. سألت عائشة رضي الله عنها عن صلاة رسول الله صلى الله عليه وسلم بالليل. فقالت عائشة wi haa ɗo ka سبع, jeeɗiɗi. وتسع, nde goo bo jeenayi. و11 سوى ركعتي الفجر. Wakkati feere jeeɗiɗi, feere jeenayi, feere 11. A yi 10 ko, 11 ma wari jotta. O wadda witru laato 11 man. Banda rak'atul fajri ka walaa nder. Heesi, ɗo ka amma be laawu kadi na way nonnon tan. Goɗɗo juula jeeɗiɗi ko jeenayi man ɗo. 10 man ɗon, witru 11 ɗon. Nden 13 ka o meeɗay saalugo non. To laaru waɗi o juula jeeɗiɗi ko jeenayi. Bukhari wi, حدثنا عبيد الله بن موسى, yecci amin. قال أخبرنا حنظلة. Hanzalatu yecci amin, o jaɓi hadiisol عن القاسم بن محمد, Qasim jaɓi ngol عن عائشة رضي الله عنها، قالت, Aisha wi, كان النبي صلى الله عليه وسلم يصلي من الليل. Annabiijo laatake o ɗon juula من الليل, igo e jemma, 13 ركعة, raka'aaje 13. الوتر منها, witru ɗon nder raka'aaje man. وركعتا الفجر, a yi kanko o wi haa be ركعتا الفجر, ɗo bo hadiisol haala raka'aaje 10 go. ركعتين، ثم ركعتين، ثم ركعتين، ثم ركعتين، ثم ركعتين. Nden hooti waɗa witru man kadi. Na woodi hadiisol man haa o juuli 10 bo na? To kanko ɗon ɗo kadi. Bukhari wi, باب قيام النبي. Baabol ɗo ngol ɗon jangina daruki Annabiijo صلى الله عليه وسلم بالليل, jemma, ونومه, e ɗaanuki maako. Ndaa sunna wari. Jotta ka sey tokkugo tan. O wi وما نسخ, be ko nuskha من قيام الليل bo. Woodi ko nuskha haa maajum, huutinirtaake. وقوله, e konngol maako, تعالى, ɓaŋgiiɗo, يا أيها المزمل قم الليل, ya an suddoowo, قم, ummu, الليل, jemma. Ummu a naafa. نصفه, jemmaare man nde fuu maare, ko reeta jemma, إلا قليلا, sey seɗɗa. Ngam woodi ɓe yehiri, wato قم الليل ɗo قم نصفه on, wato nisfu man ɗo badal daga to laylu man. قم, ummu, a naafa, نصفه, reeta jemma kam, إلا قليلا, sey seɗɗa. Ko قم الليل, ummu jemma, إلا قليلا, sey seɗɗa, ummu ɗo نصفه, reeta jemma man. أو maa bo انقص, naɓɓusu منه, igo e reeta go. Jotta kam jemmaare man nde fuu no o naafan. To Allah wi a reeta jemma man, arti o naafan reeta. Ko maa bo Allah wi naɓɓusu haa nder reeta man ma seɗɗa. Na reeta man fuu a naafata. قليلا, seɗɗa. أو زد, ko ɓeddu, عليه, e dow reeta go. ورتل القرآن, tokkindir Qur'aana go, ترتيلا, tokkindirki. Janngira nde deydey no nde jippiri, hokka nde haqqe maare. إنا, minon, inji Joomiraawo. سنلقي, sey min sakkinan, قولا, konngol, ثقيلا, teddungol, عليك, dow maaɗa. Min ɗon sakkina, min ɗon jippina Qur'aana dow maaɗa. Kayre on teddunde ma. Joomiraawo wi, إن ناشئة الليل, anndu ƴomtaaki jemma, ummaaki jemma, ɗaana to somi umma naafa ɗo, ko jannga ɗo, Joomiraawo wi, هي أشد, kanjum ɓuri saatuki, وطئا, ukkuki, وأقوم, ɓuri ɓoosuki, قيلا, bi'ol bo. Goɗɗo aran jemma kam a arta a ɗaana tam. To a ɗaani arandeeji go, a itti arandeeji ɗo, to a ummi, Allah wi wakkati man kala ko a janngi fuu jooɗan. Ɗo fa'ida on, من عند الله. Hiya ashaddu wat'an, kanjum ɓuri saatuki, Allah wi wat'an fa, ukkaaki haa ɓernde. Ngam man ko a jangi fu wakkati man ɗo jooɗan haa ɓernde ma. Na a ɗaani nde ferwina daga to numooji, ko ɗume, ko ɗume de'iti. An bo a wakkati man, to a ummi a nanan ɓernde ma man nde ferwi, nde ɗon de'iti. Numooji naange go pat a ɗaani dilli. Ngam man ko a jangi fu wakkati man ukkan, jooɗan haa maare. Wa a'zamu, ɓuri ɓoosuki, qiilan, ngam sawtooji pat de'iti. Ko ɗume de'iti, to a jangi ɗo a nanan belɗum jangirde ma. Inna, ngam ko waɗi o wi a umma jemma a janga ɗo, ɗum ukkan haa ɓernde, ɗum jooɗa ɗo. Inna sathan, anndu yinuki, tawilan, jutki, fin nahaari, ɗo haa nyalawmaare. Ministreeji ɗo pat a wancita. Nastu ɗo wurtu, nastu ɗo wurtu, nastu ɗo wurtu, nastu ɗo. A tawa goɗɗo ka ɗon yiila fa daga fajira ɗo, haa o woyta o nyaamay ma. Goɗɗo haa ko do'a ɗum. Goɗɗo bo ulcerji mum warta, o hollita asee mi nyaamayno du. To a yi'ay sathan na, o ɗon yinata nder nyalawmaare kam. Ja'alna nahara ma'asha. Ɗaɓɓite nguure. Wa qawlihi, e konngol Joomiraawo, alima, Joomiraawo anndi, an lan tuhsuhu, on reenataako wakkatiiji man ɗo. O anndi ngayiɗo man nuskaama jotta, annda ɗo reeta jemma, ɗo sulusu jemma, ɗo naqqisa jemma go seɗɗa. A yaha naqqisa reeta man go seɗɗa, ko a ɓedda seɗɗa, on waawataako reenugo wakkatiiji man ɗo. Sey o hoyni tan, alima, o anndi, an lan tuhsuhu, on heɓtataako, on maandataako wakkatiiji man. Fataaba, sey o jaɓi tuubu, alaykum, dow mooɗon, haala jemmaare go nde fuu go walaa jotta ka. Nuskaama. Naa nden sahaabo'en ɗuuɗɓe heɓtay darugo reeta. Nden to dari reeta man, ko naqqisa reeta go seɗɗa, ko ɓedda seɗɗa, sey ɓe waɗi ka juulugo jemmaare man nde fuu tan. Ɓe heɓtataako ɗum. Jemmaare man nde fuu ɓe waɗi ka naafugo nde, ɓe dara haa reeta ko ndey. To sey Allah wi o anndi woodi ɓe waawataa heɓtugo wakkatiiji man. O jaɓi tuubu dow mooɗon, faqra'u ma tayassara minal Qur'ani. Jannge ko hoyanta on, ma tayassara, ko hoyi, minal Qur'ani. Nden on juula ko hoyanta on iggo e naafe. On jannga bo ko hoyanta on iggo e Qur'ana. Na 13 ko hoyanay ma na, bisimilla. A'a, darɗe 20 on hoyanta ma ko, bisimilla. Goɗɗo bo 100 man hoyanta mo. Goɗɗo bo 400 hoyanta mo. Irin Imam Shafi'en ma, 400 man o naafanno, nde o nawna, ɓe fii mo haa ɓe nawni mo, o ummi o dari o naafan 400 maako man, be nawnanɗe maako man fuu dey. O naafi ɗiɗi, o fuɗɗiti o waddi goɗɗe feere salori mo. O wi kala jemmaare fuu, naa non mi naafiranno 400, hannde nayi ma yiɗi salorgo am. To kamɓe bo ɗo man on hoyani ɓe. To ngam man Joomiraawo wi, jannge ko hoyanta on iggo e Qur'aana. Hannde to goɗɗo Fatiha on tan hoyani mo ni, to Fatiha man on o janngata. Aba Hanifa wi, to Qul huwa on hoyani mo, a yi janngugo Fatiha waajibi go, iqra'ha ya Farisiyu, man salla salatan wa lam yaqra fiha bi ummil Qur'ani, fahiya kidajun, fahiya kidajun, fahiya kidajun ghayru tammi. Fatiha waajibi. Fatiha waajibi go, to Abu Hanifa en yehi, to Joomiraawo wi faqra'u ma tayassara, Fatiha waajibay. Ngam ko hoyani ma on Allah wi a janngata. Goɗɗo bo Qul huwa ɗo tan daga o silmi, kanjum tan o anndi. To kanjum on hoyani mo, ngam man o juulata na? Sey o juula. Abu Jandal nde silmi, kanko la hawla wala quwwata illa billah, kanjum on hoyanta mo. Kala nde o ummi fu, la hawla wala quwwata illa billah. Kanjum on hoyani mo kanko bo. Baaba maako Suhaylu, wato Suhaylu ibnu Amrin safti, to o wi la hawla man ɗo, baaba man silmay wakkati man, o nana ba labbo on o ɗo may yowi mo. Ngam kanko on khatibu Qurayshi. Nden ɓiyiiko silmi waddi kalimawol ngol ɓe anndaa. Haa o jooɗi fu o wi'a, "La hawla wala quwwata illa billah." Ɓe meeɗay nanugo ngol bo. Ɗo daama baaba go. Safti wi mo, "Ala tajidu fi lisanika ghayraha?" An kam a heɓataa tanangol ɗo ka haa ɗemngal ma, ko ndey sey la hawla. To ngam man jannge ko hoyani min Alqur'ani. Nafi bo deydey ko hoyanton pat ɗiggoy Nafi. Alima an sayakunu minkum marda. Allah anndi nyawɓe, sese nyawɓe laatan minkum, ɗiggoy mooɗon. Wa akharuna yadribuna fil ardi. Woɓɓe bo ɗo yaha haa dow mbeɗu leddi, ɓe waɗooɓe jahaale. Yadribu ɗo naa je fiigo ba haa ɗo. Naa goɗɗo wi'no wa fi qira'ati bi nasbi Adama, be ɗisuki Adama, wa raf'i kalimati, be ɓamtuki kalimaaji no haa Suratul Baqara bo. Moodibbo tafsiru. Ɗo naa je fiigo man ɗo. Wa akharuna, woɓɓe bo yadribuna, yahooɓe fil ardi, haa leddi. Jotta bana kuffaaru ɗo, goɗɗo ga ɗo ɓaani kuffaaru ka sey heeferɓe tan. Alhaali bo kuffaaru man woodi aawooɓe fuu. Min kanko o ɗo numa kuffaaru man ɗo aawugo on. An bo a nani ba o huɗi ma, nde a anndaa Arabiya man. To ngam man, naane ma Qur'anu ka naane ma woodi wato ujune annde feere feere, 7000 be annde 157 woni haa Qur'anu. Kanjum waɗi o ɗo wi laha ma'ani ka mawjil bahri. Aayaaje Qur'ana ɗo woodi maanaaji feere feere bana bempeƴƴe ndiyam. Jawmiraawo wi woɓɓe bo yahooɓe fil ardi, leddi, yabtaguna, ɓe ɗo ɗaɓɓita, min fadlillahi, moƴƴere Allah. Mbitiri ko? Ko wooɗi. Famshu fi manakibiha wa kulu min rizqihi. Mbitiri. Wari haa Qur'ana ko? Ko wooɗi. Yabtaguna, ɓe ɗaɓɓita, min fadlillahi, moƴƴere Allah. Wa akharuna, woɓɓe bo, yuqatiluna fi sabilillahi. Worɓe seɗɗiri. Faqra'u ma tayassara minhu, jannge ko hoyi min higgoy maare. Amma wa aqimu salata, ɓooce julde, wa atu zakata, itte zakka, wa aqridullaha, ramce Allah qardan, ramce hasanan bo. Jotta laaru sadaka ɗo hakkin. Sadaka ɗo daraja on, hokkugo sadaka ɗo daraja on ɗo mari haa Allah, haa ɓuri sembe, haa Allah wi ɗum qardu fuu. Hokka sadaka, laɓɓina anniya. O ramci Allah, hokki Allah ramce. Laaru haa hokkugo sadaka yotti ma daraja muuɗum haa yotti. Wa aqridullaha qardan. Jotta Allah on a tokkata nyamaande fa. Hasanan ɗo a wo'ina anniya ma wakkati a hokkata. To ngam man warta ɓe wi'a sadaka juulurɗe, a tawa fukaraaɓe ka walaa ko hokkata. Hokkay Allah ramce man. Mi anndi on turnan ay, haala ɗo ka welay. Sey a tamma ba goɗɗo ceede o ɗo wurtinta o hokka ko, a sey tasbirgol ɗo o losata. Yadul ulya khairu min yadi sufla. To a wi a wala, enen ma en hokketeeɓe ko ndey to annabiijo timmini haala. Yadul ulya khairu min yadi sufla. Allah waɗu en nder hokkooɓe. Ta ko ndey yimɓe wona nder hokketeeɓe kam. Ngam junngo ɓaŋiiŋgo ɗo, kango on annabiijo wi ɓuri ɗi junngo. To a jaɓan ka na a yarata dow kam. A watta ni ka a jaɓa ka, sey ni ayi ko, kanko bo ni, to daga haa ɗo a faami kadi on ɓurdindiri. On ɓurdindiri. Kanko ni an ni ka a lestayna. Tura jaɓa, tura tora, tura jaɓa, tura yetta. Turde may ɗe ɗuuɗanay ma. Darule a nga'ina hokka bo. To hakkin fadlu daraja haa Allah, no fadlu wato sadaka haa Allah, o wi wa aqridullaha, ramce Allah, hokke sadakaaji. Qardan hasanan bo anniya sey wooɗa, ɗo waɗa ngam Allah. A ɗo tasba man, salaatuuji ujuneeje man, sadaka bo a ɗo ton. Ngam ko moye be haa Allah hoynanta ɗum nastugo aljanna man. Kanyum o ɗo dammugal julde, o ɗo dammugal konu, konu haa konu on kanko bo heɓirta aljanna man. Goɗɗo bo haa juula juula, goɗɗo bo haa naafa naafa, goɗɗo bo haa suuma suuma. Seydina Abubakar ƴamti annabiijo, goɗɗo gooto nastira e dammuɗe man ɗe fuu na? O wi mi ɗo tamma an ka a ɗo nder maɓɓe. An kam a ɗo nder maɓɓe. Ko toye kanko ka haa a wardi fuu, To haala hokkugo ceede ma, Seydina Abubakar ɗo ton. To konu ma, o ɗo saffol yeeso ma. To sadakaaji bo, wane a fotay a wolwa. Aaya on sahaabo'en ɗo fooɗanta mo. "Wa ma anfaqtum min khairin", o wi'a mi faami, weelo a nanata. Sey hoorugo mo saare hokka mo. To enen bo, to en heɓi ɗum, 500 500 ɗo kam haa nder salla to wonata, a yi jibaaji salla ɗo haa to. To waɗi 5 5 ma haa ɗo. To a dimbi o wi'a ma "Almalu auratun qad wajaba satruha." Waɗani. Ɗo kam enen tan anndi hadiseeji ɗo kam. "Wa aqridullaha qardan hasanan, wa ma tuqaddimu", ɗum ko on handinan, "li anfusikum", a yi ko, "min khairin". Be anniya mbooɗka on handinani ko'e mon, on hokki fi sabilillahi, ko on hokki, Jawmiraawo wi, "min khairin tajiduhu indallahi." On taway mbarjaari maajum haa Allah. Ngam man en walaa nder "wa ma tuqaddimu" man ɗo na? En ɗo nder, to ngam man sey en ekkita. To en waawataa bo, woɓɓe feere waawataa on. To sey ekkita to waawataa. Ngam to a wari a wi a hokkan ɗo, Seyɗaanu holla ma ɗo tan a mari. 1000 ɗo to a sanji ka nde timman. Jogu. Ngel ɓillana ma ni haa a acca, a wi'a an ma ɗo fi sabilillahi, walaa no a hokkira. "Wa ma tuqaddimu li anfusikum min khairin tajiduhu indallahi huwa khairan." Kanjum ɗo bo kanjum ɓurani on. "Wa a'zama ajran", bo ko on handini man kanjum ɓurata mawnugo bo haa mbarjaari kam. Woodi ko lutti? Walaa haa yimɓe nyukkata sam. Ɓe dara waɗa man tan. Na'am? Yowwa, hawta fuu ni. Yowwa. To a wolwi mallumjo kam, o wi'a mi waɗa salatuuji ay, ay mi ɗo fi sabilillahi ay, ay mi ɗo waaza ay. En wi Seydina Abubakar, annabiijo wi o ɗo haa dow dammuɗe man fuu kanko kam. Kanko waawataa waazu man na? Ko hokkata o watta salatuuji man? Kamɓe bo woni yamteteeɓe man. Qala Ibnu Abbasin, Abdullah ibnu Abbasin radiyallahu anhuma qala wi, o ɗo fassira, "Dammani Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam." Abu Ma'marin filli hadisol may ko, haddathana Abu Ma'mar, haddathana Abdul Waris, haddathana Khalid an Ikrima an Ibni Abbas. Qala dammani Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, wa qala Allahumma allimhul kitaba. Annabiijo hoo'i hoore Abdullah ibn Abbasin, mooɓi nde haa ɓernde maako, o wi, "Allah am, anndin Abdullahi ɗo Qur'an." To jotta kanko fassirta, o wi nasha'a ɗo, inna nashi'atal layli en janngino haa to ko, nasha'a ɗo, qama on. Qama. Waato ɗum jooɗan haa ɓernde, maana man qama. Amma bil nasha'a man ɗo bil habashiyati on. Habashinko'en on wi'ata nasha'a man ɗo qama, ɗum daran haa ɓernde man. Wiɗa'an, ɗo bo qala Ibnu Abbasin wi, muwada'atan, fottanki Alqur'ani, muwada'atan Qur'ani on, ukkuki Qur'ana. Ashaddu muwaqafatan, muwada'atan man ɗo, waato o wi ashaddu muwaqafatan, fottanki on, ɗum fottanay ɓernde wakkati man. Ɗum fottana li sam'ihi nanɗe maako, wa basarihi e giɗɗe maako, wa qalbihi e ɓernde maako. So o wi liwaɗi'u ɗo, liwaqifu on. Timmini maanaaji ma. Inji Ibnu Abbasin. Bukhari wi haddathana Abdul Aziz ibnu Abdillahi yecci amin. Qala haddathani Muhammad ibnu Ja'far. Muhammad ibnu Ja'far yecci am, o jaɓi hadisol an Humaydin, Humaydu annahu sami'a, o nani Anasan radiyallahu anhu yaqulu, ɗo wi'a, Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam kana laatake yuftiru, o ɗo yara, min ash-shahri, iggo e lewru. Hatta nazunna, haa min yikka, an ko woni fi la yasuma, o suumataako. Alla yasuma minhu. O yara, o yara haa min wi'a lewru ɗo ko o suumataako nder maaru. Nden wa yasumu, o ɗo suuma bo hatta nazunna, haa min yikka, an ko woni fi la yuftira, o yarataako minhu, iggo e lewru man. To o fuɗɗi suumugo bo haa min wi'a to jotta ka o timminay lewru ɗo. Wa kana la tasha'u, annabiijo laatake wakkati la tasha'u, a muuyataako, an tarahu, no a yi'a mo, Musalliyan, o juuloowo, minal layli, iggo e jemma. Illa ra'aytahu, koyna a yi'i mo o ɗo juula. Wakkati en a yiɗi a yi'a o ɗo ɗaani ɗo, to wakkati man o juulata. Wala na'iman illa ra'aytuhu. Wala yaake maako o ɗaani ɗo, wakkati a yiɗa a yi'a o ɗo ɗaani ɗo, illa ra'aytuhu, a yi'an mo o ɗo ɗaani. Wakkati a yiɗi o ɗaana ɗo, o ɗaanata. Wona o juulan wakkati man. O juulan. Wakkati a yiɗi o juula bo a tawa o ɗo ɗaani. Taba'ahu, Suleymanu tokki mo, wa Abu Khalidin al-Ahmaru, kanko Usman ibn Hayyana bo, Suleyman ibn Hayyana, an Humaydin. Ɗo kam mutaba'a je lafzu, na maana ɗo kam ko moye heftan, ko en sali wala aybe. O tokki Muhammadu ibn Ja'fari, ngam o wi an Humaydi. Bukhari wi, babu aqdi shaytani ala qafiyati ra'si. Haɓɓuki shayɗanu, ngel haɓɓan ala qafiyati, dow hoɓɓudu goɗɗo, haɓɓa dow hoore maako, piɓe maagel. Iza lam yusalli bil layli, to o juulay jemma. Shayɗanu ɗo mari piɓe. Wara ngel haɓɓa piɓe maagel man ɗo dow hoore. Deydey ha hoɓɓudu ɗo, ngel haɓɓa, ngel regga. Kak. Alayka nawmun ɗawilu. Ngel wartiri hoore goɗɗo ngam goɗɗo aɗa tawa pukaraajo pukaral kiɗngal man ngel reggi reggina ɗum. Feere bo moodibbo ma ngel reggi reggina ɗum. Na o moodibbo na fayna, o yiɗan be reggalde shayɗanu kam. An tasba ha a ɗaani a ɗaafay, inchallah mo ngel reggan hoore ma. Na a moodibbo. Ngel haɓɓan iza lam yusalli bil layli, to ni o juulay jemma, ngel reggan ma. Haddasana Abdullah ibn Yusuf at-Tinnisi yecci amin. Akhbarana Malikun. Malik yecci amin, o jaɓi hadisol an Abi Zinadi, Abdullah ibn Zakwana. O jaɓi hadisol man anil A'raj, A'raju Abdurrahman ibn Hormuz. O jaɓi hadisol man an Abi Hurayra, Abdurrahman ibn Sakhrin, radiyallahu anhu. Abu Hurayra wi, anna Rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam qala, wi, ash-shaytanu ya'qidu, ɗo haɓɓa, ko ngel ɗo fiɓa piɓe, ala qafiyati, dow hoɓɓudu, ra'si, hoore, ahadikum, gooto mooɗon. Iza huwa nama, nde tawi o ɗaani. Ngel haɓɓan salasa, tati, uqadin, piɓe. Yadribu, ngel fiya, kulla uqdatin, kala fimde fuu, ngel fiya, ngel wi'a, alayka nawmun ɗawilu. To ngel fiɓi fimde man ɗo, sey ngel regge kak, alayka nawmun ɗawilu. Mi wi ma jemmaare ɗo lutti, an ɗo yiɗi juuɗi. Ngel fuɗɗita fay, ngel haɓɓa, ngel lora, ngel kota fay kak. Ngel fuɗɗita, ngel haɓɓa, ngel kota fay nde tati. Sey moodibbo nanga haarugo tan. Ɗo a indi annabiijo fa, ba wi annabiijo wi shayɗan no watta. Farqud, ngel wi'a ɗaanu le. Farqud, ɗaanu. Fa in istayqaza, to nini mo shayɗanu fiɓi piɓe dow hoore mum man fini, fa dhakara Allaha, o fini o wi la ilaha illa Allah Muhammadun Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Inhallat uqdatun, fimde woore sey fista. Fa in tawadda'a, to nini o nangi nangarɗam deydey no annabiijo man nangiri, inhallat uqdatun. Ngam to a nangi daga wakkati goɗɗo nangi nangarɗam no nangirte, o timmi daga wakkati mai Allah yaafata mo zunubaaji maako. Piɓe shayɗanu go woore fahin fista, ɗiɗi fisti bo lutti woore. Fa in salla, to wari o dari o habbiri Allahu Akbar o juulan, inhallat uqaduhu. Piɓe go tati pat fisti. Sey regganɗe tan. Kanjum waɗi ngel reggata man, ngam piɓe ka ngel anndi to a woni haa watta piɓe fista. Amma na regganɗe ka ngel itti mone maagel. To o inni Allah wakkati o fini man ɗo, fimde woore fista. Ngam man yimɓe hakkilana hadiisa ɗo boɗɗum. A waalan, a janngan ko a janngata ma, a inna innde Allah, a ɗaana. Ɓaawo a naafi ɗo ka shayɗanu warantaa ma sam. To a ummi haa dow be'itte ma bo, ko a artata waɗugo ni, a inna innde Allah, la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Fimde woore fisti. To a yi a nangi a ummi a naafi bo woore fisti. Pimɗe go tati pat fisti. To ko ndey banni yaake ma, Sheyɗanu heɓataako naata ma haa waɗana ma, ngel waɗana ma waswasu. Amma to a ummi haa dow be'itte ma, innay innde Allah, a yehi a nangi fimde woore go ɗo lutti. Nangara fista fimde mum, julde fista fimde mum, lutta fimde woore nde innuki Allah ɗo. Jango bo to a ummi a innay, pimɗe go ɗiɗi. Faɓɓi jango bo to a ummi a innay, pimɗe go tati. Yaha yaha, warta an kam, a umma way a heɓa jambuka wala to a weetoray tan. Nde a ummi fu ɓernde ma ɗo metti, ɓandu ɗo waati. To a fini a nani ɓernde ma ɗo metti, ɓandu ma ɗo waati, to batte, wato ngartaraaku Sheyɗanu, lukkanɗe maagel mum woni haa ɓandu ma. Nde a ummi a yi a weetori ɓernde ma metti fu, to gasnu pimɗe Sheyɗanu ɗo dow ma, habdu tan sankita ɗe be law. Sey inna woore fista meeta waɗa haa pat timma. To ngam man ɗo sey yimɓe hakkilana ɗum boɗɗum. Fa in salla, inhallat uqaduhu, pimɗe maagel go pat fista, fa asbaha, sey o weeta, nashiɗan, nashiɗiniiɗo. A yi sey a nana ɓandu ma ɗo jarti bo. A naafino jemma man, a inni Allah wari a nangi a juuli. A nana ɓandu ma ɗo jarti. Ko sisi bo wakkati man a heɓay. Ɓandu ɗo jarti. Tayyiban nafsi, a nana belɗum haa yonki ma. Wa illa, noy to a waɗay ɗiɗo man, asbaha, sey o weeta khabisan nafsi, soɓa yonkiijo, kaslana, yosuɗo. Ɓandu pat ɗo waati. No hokki ɓe Sheyɗanu bo ɗo. Allah reenu en, amin. Kanjum o wi woɓɓe feere, Sheyɗanu ne ɓadataa ɓe ma. Accu ngel wara ngel fiɓa pimɗe man, accu ma ngel regga hoore, ngel kota, koti kotina goɗɗo. O wi bana ɓe en, o wi ba annabo'en. Ɓe luttuɗum jiyaaɓe Allah, ɓe walo'en, mawɓe mawɓe ɗo pat Sheyɗanu ɓadataa ɓe. Be mo tokki ka'ida, kanko ma Sheyɗanu ɓadataa mo. A yi o nasti nder groupe togo, to ɗum groupe annabo'en be walo'en be luttuɗum jiyaaɓe Allah. Sheyɗanu ɓadataako ɓe ma, accu yaha huwa ɓe kuugal ngal e limti. Be mo yehi nastani ɗe, to kanjum ma o hisi. Jotta ba Sayyidina Umar, a yi annabiijo man wi, "Fa walladhi nafsi biyadihi, ma laqiyaka shaytanun qattu salikan fajjan illa salaka fajjan ghayra fajjika ya Umar." A yi kanko kam naa ma way ngel yahan haa maako, haa ngel yaha dow maako, haa ngel fiɓa ba, a'a. To o tokki laawol, Sheyɗan tokkataa laawol man. Noy Sheyɗan tokkataa laawol man ɗo? To haa yaadake Umar tokki laawol, to ngel wari ngel nanan uurengol Umar man, Umar tokki haa ɗo, ngel sela, ba nde ma o ɗo yeeso. A yi ɓe ɗo kam, ɓe nasti haa groupe to bo na hande. To woɓɓe bo, woodi ko ɓe jogi, sey Allah reena ɓe e piɓe Sheyɗanu man. Ngam en wi, Abdullahi ibn Mas'ud wi, "Laqiya rajulun minal insi. Rajulun minal insi laqiya rajulan minal jinni." Gorko mo iwɓe ɓiɓɓe Aadama'en, o fotti be gorko mo iwɓe ginnaaji. Ginnawol nde fotti be ɓii Aadamaajo, sey ngol wi, "Hal laka fil musara'a?" En fooɗa do'otirgo le, en fooɗa dambe. To a do'i yam, mi hokkete huunde feere. Daga hande, ginnawol ka Sheyɗanuwol mettataa ɓadugo ma haa abada. To sey rajulun minal insi go nangotiri be rajulun minal jinni. Moy do'ata moy? Rajulun minal insi efti ginnawol go haa dow, holli ngol naange, saɓɓi haa leddi. Nde o do'i ginnawol, ngol ummi, sey ngol wi mo, o ƴami ngol, o wi, "Min kam, an kam a ginna, a ɗon nder ginnaaji go?" Ngol wi, "Ee." "Ginnaaji ka pat bana ma wa'i na? Ko an ka a feere nder maagol?" Ngam nde o yi ngol, o yi ngol da'ifan, ngol laafungol masin. Nden bo ngol woodi kabaja, kabajil himari. Ngol ɗo yoofa kuute, kuute wamnde. Nde o do'i ngol, sey o ƴami ngol ginnaaji kam pat banni wa'i na, ko an tan wa'i banni? Sey ngol wi'i min tan wa'i banni. Sey ngol wi'i mo, to mi ɗo fayda ma daga hannde. Ginnol meetataa fottugo be ma to ni a ɗo jannga ko mi faydi ma man ɗo. O ƴami ngol ɗume? En tammi janngugo hadiisol, wa kanu a'rafa shay'in fil khayr. Ni yaakeji sahaabo'en. To ni a yeccan ɓe khayru, ɓe ɓuri ko moye yiɗugo khayru. Ɓe ɓuri ko moye yiɗugo janngugo ko nafata ɓe ngol khayru. Wato a yi'i khayru kam, to huunde nde khayru kam, na sey to Allah yoppiti annabiijo huuwi na ko huuwaay. Kanjum waɗi Bukhari wi'i, wa kanu, sahaabo'en no ɓe laatake, a'rafa shay'in fil khayri. Ɓe ɓuri ko moye yiɗugo khayru. Haa khayru kam a lebbinitaako haala annabiijo waɗi na ko waɗaay, to khayru kam waɗu tan. Inji Imam Bukhari o wi'i sahaabo'en ɓuri en haa ɗo kam. To sey ngol wi'i mo, mi ɗo fayda ma, a ɗo jannga Ayatal Kursi na? Tokku janngugo Ayatal Kursi. Ginnol fuu meetataa ɓade ma, accu nanga dambe be ma, wi'a do'ete kam. Ɓe wondi be Abdullahi ibn Mas'udin go, ɓe ƴamti Abdullahi ibn Mas'udin. Ɗo kam useni moyjo on gorko do'oowo ginnawol ɗo? Min ɗo yikka to nder sahaabo'en ɗo kadi goɗɗo gooto tan. Abdullahi ibn Mas'udin wi'i, moy on yikkata? Ɓe wi'i Omar. Abdullahi ibn Mas'udin wi'i, haa woodi goɗɗo feere na nder sahaabo'en on yi do'ata ginnawol ɗo luuti Umar? Woodi do'oowo ginnawol haa nder sahaabo'en ɗo to ko luuti Umar? Ɓe wi'i walaa. Wi'i to kanko man. Nde o do'i ngol on, ngol faydi mo Ayatal Kursi ma. To en tammi timmitingo hadiisol man, inchallah. Haa ɗo kadi Allah foondu en be sawa. Amin. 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 Allah jaabo.